MLA Debabrata Saikia amaiphi me kephlong pon. Rongphar rongrat atum thurpaksi tovar kaselam pon. Korkanthi BJP Mondol atum chepatirpi ponsi kepangthir asai keklem pon. Ingdengpho BKSA mate Bokakhat Karbi Student Association atum akimi kacharli atum aphan kedeng amei kepaman pon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Chokihola Mini Stadium along anam keso arnisi 30,000 nangji pu pen ajok Chokihola Higher Secondary School pathu aklam alongsi Longbi Chitu Karbi Talent Hunt lun kelun audition ke-en pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency Chokihola along sitame CM Dream Project pen Mini Stadium mate Auditorium Hall Chokihola aphan ta padongsi kimpi ponlo, bonta 30,000 nangji pu pen ajoksi Chokihola Higher Secondary School pathu aklam alongsi Longbi Chitu Karbi Talent Hunt Singing Competition audition ke-en pon. Bangso Mini Stadium kedamtang Paipai chiklo niphai 19 si ingpu ponlo. Longbi Chitu Karbi Talent Hunt Singing Competition Karbi Film Society atum chepatirpi ponsi along along kelun audition en ponbom vangbomsi Chiti niphai 30 arni Chokihola Mini Stadium along kepadoji aphan arni hot ponlo. Bonta Nilip Sports Association mate thihek pen NSA atum pen Mini Stadium along jongsi doji pulotangte 35,000 pinangji pu pen anam ke-en keso parpik ajok dopon un-edetji Chokihola Higher Secondary School pathu aklam alongsi audition en nangkoklo. Audition ke-en along kachepate atum aphan krung kangsai mate judge SA Kathar, Prasant Tisso, Nika Tokbipi atumsi lun kelun ate-ot alamthe langdunsi krung ingsaidun. Kelun kachepate atum angthek mate result abang lun kelun jumepik atum aphan ke adim along amatsi mega audition entry card abang piponlo. Ajahak atum abang aphan ke Facebook page Longbi Chitu Karbi Talent Hunt pu alongsi longponpo pusi Karbi Film Society mate KFS atum pachinipon. Aphrangsi nangtum kadokave media korte ingjir atum aphan Karbi Film Society lapen KCS ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Jasemet pet lahenlo, nelitum Longbi Chitu Karbi Talent Hunt pu Karbi Film Society ahin pen 2018 aningkan pangcheng ponlo. Halaso aningkan penang an chepatelo, nong-e ta piponlonglo nelitum, cash prize lapen te trophy, certificate lahai ta piponlo. Lasi penang vangbom vangbom pen penang lethot ta la Karbi Youth Festival, Sertalin Ketalon, labangso amen pen, labangso kepachethang amen pensi nelitum puthot Longbi Chitu Karbi Talent Hunt Singing Competition labang track pen kelun, jasemet karaoke pu ta pupu, laso mathadamsi nelitum Karbi Anglong atok anu labangso kepachethang lapen te penang an lunsepo lunsepi kacharli atum, lunsepo keman kangtung, lunsepi keman kangtung atum penang do. Lasi alanglitum aphan labangso kengkam isi angdeng ves tame nelitum labangso angsong paleji aphan, labangso kabor-idunji aphan mathaponsi non atok anu, Karbi Anglong atok anu ta labangso audition abang bidamlo. Lapen pini Nilip ahavar vangbom vangbom pen dak Nilip ahavar tame nelitum la Nilip ahavar bangso lun kelun kacharli mate kethek abangphu bangphi atum aphan pini penang an ingvai ponlonglo lapen te thek ponlonglo. Lapen pini lethot ha Umrangso along sitame lasonsi hadak ta non ingvai bomlo. Lasi vangbom vangbom pen non ephrang kevang sita penang an adim dolang. Lasi lundunji aning hang pu atum pulotangte Karbi Anglong nohok audition along le pidun ta chok, mena havar ting-ai nangne, jongsi dak tebok he sitame pini asai pini akitikuk dokok pulotangte lalo. Lapen jasemet abangke lahelo, ilitum la ove kimi atum aphan, ove kimi pupe nelitum non la non kemang pon abangke la saru an ningkan 15 pen abat. Ningkan 15 pen abat an abangke ho saru an sitame lun kangtung atum abangke labangso lun pon unlo. Lapen te nelitum non la along along ingvai-et pen pulotangte Diphu Taralangso along mega audition. pu ako bithuji. Haladak pen ingvai ponthuji. Lake bang 50 pone, bang 30 pone hadak mega audition det pen kangvai abang ke nelitum judges kadokave atum pen chingvai chingsaisi labangso abang ke la alangtum alam ateng pensi nelitum bangso abang biponpo. Lapen kehai abangphu abang ke first abang ke 50,000 anong-e piponji tangka lapen te trophy certificate, lapen te adunthu abang ke 30,000 lata lasonlo trophy certificate piji, lapen te third prize ingdeng thom nong-e abang ke 20,000 lata certificate trophy piji, lapen te isi pangdak pon do nelitum Karbi Anglong ahavar lapen angtan ahavar kedo-an audition kipi pen, kipidun pen kethekthe nai abangphu aphan sitame nelitum pine sonbak anong-e kepajirji aphan ta kachesik pon ta do. Lasi jasemet pet lalo, la non mega audition pen chenglok kejut final an abang ke Diphu Taralangso la KPH along, Karbi People Hall alongsi nelitum labangso abang sai angdeng abang pajut ponji. Tangte nang sir. La pini an jongsi langdam pute long throksi long nerkep an dolo. Oh, lapen te non an bang 250 lekai an pini an labangso ingvai pon long mega audition kipiji abangphu bangphi atum an ingvai pon tang. Tangte la nanglitum la mo final angdung kiti an keleji aphan nanglitum round ko-an biponji labangso kachepate along? Round jasemet pet abang ke round kethom bak ke dokok tahai final an ke. Round kethom bak ke do nangji. Tin sum chingvai bom lang la judges atum pen. Seta kethom an abang ke lun nangkok tahai lapen jasemet nelitum pulo Hindi lapen te Karbi alun. La hini angbong ansi nelitum laso abang ke kecheng dana than pon la hini a language alun abang si chesik pon nangpo. Choro sir. Lapen atum an sitame la social media alongsi result kadokave abang ta long ponpo. Lalo. Lasi nangtum kadokave labangso lam pajethangji aphan nangtum aphan choningri lo. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng pho BKSA mate Bokakhat Karbi Student Association atum akimi kacharli atum aphan kedeng amei kepaman pon. Phre niphai isi arni BKSA Fresher Social Meet along George Rongpi, Education Development Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council alohi sarpo aman pen chetongdun. Kedamtang 2017 aningkan pen Bokakhat along college kacharli Karbi Ariso Nimso atum Bokakhat Karbi Student Association pu isi asong sengsi angdeng tin akesung keboi along ta cherap chetobom. Lapen Karbi akhei angbong kaprek kaprek ahin pen kevang atum angbong ansose kacherap seroi lapen isivet abutung kedo thipji aphan kechengsi apharman 2019 aningkan freshers paman ponlo. Vangbom vangbomsi penang an ningkan pho kechok bangso kedeng amei Bokakhat Nathia Mandir along mesen pen paman pon. Alohi sarpo aman pen kachetongdun George Rongpi pen lamthe kejai pon ahut Education is a Movement of Darkness to Light pu inut Ellen Blum kaningje alamsi pajirmi pon. Lapen Bokakhat along kacharli ariso nimso atum aphan kacharli esek mesen a-or adur pen kedo kethak ponji aphan choningri pon. Mirjeng Kro, President KSACC alangli pen kaningje ahut penang an a-Karbi riso nimso atum kacharli amen pen charli pameme si ke-ong. Lapen ove kimi atum social media along reels kaselam chebai rong titi lapen nonke AI mate artificial intelligence pen ajok ilitum kereng avarsai nangthi-etlo sita ilitum matha krang bomlang pusi ningduk chepaklang pon. Bokakhat Karbi Student Association atum pen langmesen Lengpum Sokchon lapen Ritnong Chingdi kekan paklang pon. Arni kangsam porphai phli alom pen Lunkan Amalim along lunsepo Chingbai Tisso, Prosenjit Killing atum lun pen ajok rat aphan aning parong pon. Bangso amei along KSACC pen Mirjeng Kro, Barnabas Killing lapen Golaghat KSA anparta VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara MB Chairman Mongol Sing Terang, Robinson Rongphar, KCS Secretary atum chetongdunsi mei ardi pidun. Pini dak Bokakhat aton along Bokakhat Karbi Student Association pen labangso freshers kipi pon lake mepiklo. Pini dak kevang pen theklonglo, mangsi ta manghu haklo, pini dak lo-an itum Karbi asomar atum keporhi ke-ong dak Bokakhat along, lasi dak atum te hirjume pikanglo, je porhi pame nangpo, athema itum koson ACS officer, IAS officer nangcheklang, doctor, engineer ansi chepo-ong nang. Lasi itum Karbi Anglong a-future ke non kove mi kun non student atum henlo. Lapotsi Pini tame lang aphan tame arnam angno tame bejme hang sikang lo, pori pame pen lahai atum Karbi Anglong chevang pen isi leader, mesen a leader, mesen asong japo keman aphansi alanglitum aphan tame bejme hang sikang. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Bharatiya Janata Yuva Morcha mate thihek pen BJYM East Karbi Anglong District Committee atum chingrumsi Assam Pradesh Congress Committee mate MLA Debabrata Saikia amaiphi me kephlongpon. Murdabad! Congress I murdabad! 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 Congress I down, down! Down, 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 down! Congress I down, down! Down, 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 down! Congress I go back! Go back, go back! Congress I go back! Go back, go back! Congress I go back! Go back, go back! Kre chiklo niphai isi arni adap porphai kre-isi ra chitim apor pen Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Committee methang asai hem athengno along Bharatiya Janata Yuva Morcha mate thihek pen BJYM amaiphu Jiten Bey japonsi arisangho atum chingrumsi Assam Pradesh Congress Committee mate MLA Debabrata Saikia amephi me kephlongpon. হয়, আজি আমি ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ, অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ সমিতিৰ নেতা তথা MLA Debabrata Saikia ডাঙৰীয়াৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰিছোঁ। কিয়নো তেখেতে কিছুদিনৰ আগত তেখেতে এটা মন্তব্য দিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং বোলে, তেখেতৰ অধীনত ৰাস্তা যি অভাৰলেপিং হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ আনিছে। আৰু সেই অভিযোগ অনা তেওঁলোকে একো ইয়াত সঠিক তথ্য গম নোপোৱাকে, তেওঁলোকে অভিযোগটো লৈ আনিছে। আৰু তেওঁ অভিযোগ অনা মতে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ ঘৈণীয়েক আৰু পুত্ৰৰ নামত যি ৰাস্তাৰ অভাৰলেপিং হৈছে আৰু 100 কোটি টকা কেলেংকাৰী হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ লৈ আনিছে। কিন্তু সেই কথাটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে অৱগত, সকলোৱে জানে যে সঠিকভাৱে এই ৰাস্তাখিনি সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু তাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সেইটো গম পায়। আৰু এতিয়া কথাটো হ'ল, দেৱব্ৰত শইকীয়া যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ বিৰুদ্ধে যে তেওঁ অভিযোগ আনিছে, সেই দেৱব্ৰত শইকীয়ানো কোন? তেওঁ কোন? আৰু তেখেতৰ কি অৱদান কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আছে? আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে তেখেতৰ অৱদান কি আছে? তেখেত অকল ইয়াত তেওঁলোকৰ চিন্তাধাৰা এইটোৱে হয় যে কাৰ্বি আংলং পিছ পৰি থাকিব লাগে, ইয়াত উন্নতি হ'ব নালাগে, ইয়াত শান্তি হ'ব নালাগে, সেইটোহে দেৱব্ৰত শইকীয়াই সেইটো বিচাৰে আৰু কংগ্ৰেছ পাৰ্টীয়ে সেইটোহে বিচাৰে। আৰু আপোনালোকে জানে যে দেৱব্ৰত শইকীয়াৰ দেউতা, স্বৰ্গীয়, তেখেতৰ দেউতাটো চিফ মিনিষ্টাৰ আছিলে অসমৰ, হিতেশ্বৰ শইকীয়া। তেখেতৰ দিনতে, যেতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ASDCয়ে ইয়াত পাৱাৰত আছিলে, গভৰ্ণমেণ্ট চলাই আছিলে, তেতিয়া সময়ত স্বৰ্গীয় হিতেশ্বৰ শইকীয়া, তেখেতে বিনা কোনো কাৰণত তেখেতে ৰাতি মাজভাগত, 12টা বজাত, 12টা মানত তেওঁলোকে কাউন্সিল লগ কৰি দিছে, ডিজলভ কৰি দিছে। আৰু সেই কথা আৰু তেতিয়া আমাৰ সেই সময়ৰ CEM doctor Jayanta Rongpi ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত তেওঁলোকে হিতেশ্বৰ শইকীয়াৰ বিৰুদ্ধে PIL case file কৰিছে হাইকোৰ্টত, আৰু হাইকোৰ্টে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পক্ষত এইটো ৰায়টো দিছে। Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Korkanthi BJP Mondol atum chepatirpi ponsi kepangthir asai keklem pon. Kre niphai isi Bhomkuru arni lakha krephli Korkanthi constituency cleanliness drive Seva Pakhwada program pu athepi enponsi Dentaghat ahithi along pen Danglok alongtin a polling station angkang along ta kepangthir asai kedengpon. Bangso kepangthir asai along chepatirpipon lake Korkanthi BJP Mondol Maiphu Doloi Ingti, Dun Maiphu Harmon Engleng, Konchungbang Chandra Sing Ingti lapen PHE along sai klembangphu Rajesh Langthasa atum japon linsi baji 10 pen baji 11 an ghonta isi apharman pangthirponlo. Lasi jai mek ateng pen keklempon ke mesen me-et pen pachunpon. Bharatiya Janata Party Korkanthi Mondol Committee pen la cleanliness drive pu labangso program kedengpon labangke ilitum Indian a Prime Minister akehai Narendra Modi ji nangpinkhat ateng pen itum Bharat adang along bangphutin abangphu abangphi sitame pini 10 baji lapen 11 baji an ghonta isi ilitum alongri apharman adak kechepaduk pen kam keklem pon anuttin ta arpu en nangji pu laso pinkhat ateng pensi nelitum la Bharatiya Janata Party District Committee a circular ateng pensi pini nelitum ladak Korkanthi Mondol Committee along ta alongtin a PS along pen nelitum laso program dengpon. Lasi pini dak la Mondol Committee hoi pen ta ladak nelitum klemponlo. Labangso klempon nangkok labangke Mahatma Gandhi ilitum Rashtrapita alangli penap 2 tarik October abangke amang kethek anilo. Lasi alangliphan isi a gift asonsi alangliphan ilitum la kadokave Bharat angkang atum ta pini anisi 1 ghonta aphan alangli men pen la cleanliness drive pu program abang ilitum dengponlo. Lasi laso program along thot athe isi a area along kachingthur nang, isi a rastro along kachingthur nang pu tangte ladak ke opor party puchot ke chingthur nang, lasi dak party lapen government ke keklem rapet ke kenangsot apus dak pusitame itum ladak la PHE a department pen sitame dak nangcherapdunlo, lasi party lapen government itum klem rapet chelangpet pensi pini labangso program abangke dengpon. Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Howraghat Sub Division Press Club atum ahin pen ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadoponji adim along kepangthir asai kedengpon. Phre niphai isi arni Prime Minister Narendra Modi ahin pen kepangdakpon Swachhata Hi Seva pu athepi enpon non kevangji ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tekelangjun ahavar amei ahin pen katalonponji adim along Howraghat Sub Division Press Club atum ahin pen Dokmoka Krosinja Aklam along kepangthir asai kedengpon. Dhorom le kevirlote jutang ta kevirlo, jutang le kevirlote khei ta kevirlo pu mathaponsi pini jutang kachinghon amen pen pini arnisi apharman Howraghat Sub Division Press Club atum pen patirpiponsi Dokmoka Krosinja jutang aklam along kepangthir asai sitame dengpon. Lapen Howraghat Sub Division Press Club atum ahin pen non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje bate Zonal Karbi Youth Festival along un-an pen cherap chetodunji lapen jutang kachinghon amen pen pachethang asai sitame dengponji puta chingki chethan padopon. Pini nelitum Howraghat Sub Division Press Club pen chingrumsi ladak Rasinja Aklam along kepangthir asai dengponlo. Lason thakthaksi pini All India along sitame ahavartin alongtin sitame Swachhata Hi Seva pu athepi enponsi kepangthir asai dengpon do. Lason thakthaksi nelitum ta pachetongdun pen pini ladak Rasinja Aklam along nelitum Howraghat Sub Division Press Club abitung pen nelitum kepangthir asai dengpon do. Lason thakthaksi ilitum Karbi aphan kachinghon arat kedo-an aphan ta neli ahin pen kachiningri ponji ke lalo. Nanglitum sitame lason kacherap kacheto do asonte mesenji. Lapen penap pen sitame pini pen pangchenglo apot penap pen kaprek kaprek asai keklemji ta do, laso along sitame cherapdun tame neli ahin pen pachini ke la-an vel. Dokmoka pen Singrongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Rongphor Rongrat atum thurpaksi tovar kaselam pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langchingbar arongsopi along kedo Rongpho arong arat atum thurpaksi Phre chiklo niphai isi Bhomkro arni tovar kaselam pon. Pirthe along kenangsot angbong pen kethe munai pulotangte tovar henlo. Tovar jongsi nangmeme pulotangte kedam kevang kacheleng pen kesung kachetong nangji avarsailo. Lasi ajat punon methang kedam kevang jok van nangji pulo tangte tovar abang ke mevek nangji. Ansi kedam kevang hithi borwa kedun, klimsomar atum lo kacharli kethon kevan pen danglok, chojor cholang amo anat pusitame ansi paprangdun thekji. Bonsitame isi ningduk meme lapu anat Rongkhang constituency keparlo Langchingbar Rongpho arong arat atum abang ke non anta tovar keme kedam kevang longji aphan kengkam chijor longle pinlang. Non kedobom BJP asorkar atum sitame non pu anta thang avarsai kedeng ponji aphan thangnat alam avelang. Halapu anat mei meeting along kacheparo kapon abang ke Karbi Anglong BJP asorkar nangcharidet pen ke Karbi Anglong chingthurpiklo pusi cheparo kabom. Bonsitame Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langchingbar arong Rongpho arat atum ke non pu anta labangso tovar kevak holik saidi si damvang nangbom. Arat atum penang an arni pen non kedobom BJP asorkar aphan labangso tovar nangselam piponji bon pu tovar kacholang arji dingpiklo. Bonsitame non pu anta selam pipesi labangso holik kacheman nang atovar si damvang nangbomlang. Lasi sorkar aphan ning kachethe chepavedet si la Rongpho arong arat asarthe lapen mekar methur atum do-an thurpak si labangso tovar nangcheselam pon nangkoklo. Lapu anat pherangke athengno rong arat atum pen nangkethandun ateng ke labangso atovar aphrang Congress rat chari asong kedo ahut ke ita mate brick pen selam pon thorlo. Bonta non BJP sorkar vangdet pen inut CM Hanse pu abang kopi koson pen one pen labangso ita pen kedon pon thor atovar JCB pen kedon tang ita anta phurthuet si pavak roi rai si holik pacheman nangthuet puta pherangke athengno hadak rong arat atum nangchethandun. Lapen non kevangji election aphrang jongsi tovar selam piponpe pulo tangte labangso Rongpho arat atum ke vote pithekthe puta pherangke athengno nangthandun. Neli men Sarim Kro, lapen ladak Langchingbar Kro arong along asarthe iklo neli. Lasi nelitum pini la Rongpho arat sar bangpho arat pen nelitum labangso atovar kacheselam nangkok lapu iklo. Aphrang Congress sorkar charibom ahut nelitum aphan brick suling abang nangpipon iklo, ladak main road pen rong pangbong an. Mane halaso ahut abangke 300 meter an abang nangklempilo. Ene ke ha rong ejut an pu seta kosonson pen ko pupulo ne amatsi ta 300 meter abang mesenlo. Amatsi laso aphi abang non BJP sorkar vangthulo. Alangli Horen Sing Bey, alangli rong vang pen chechaklo, laso atovar nangklempipo nangrappo pu pen. Nangrap ta nangraplo. Nangpi iklo block suling. Amatsi laso block suling abang ta a contractor abangke ladak nelitum arong si do, CM Hanse. CM Hanse pulo seta alangli abangke neke tika asor ladak si kedo puchot. Amat alangli klemlo, nelitum pulo je halapu pen nangcheng-on. Ladak ita ke kado sina mo pen nangklembomle mo pu phurbom lapulo. Setame koson ne bang department asor pu non mat phurthai nangpo. Den ik-et lapulo ma? Den et lo. 300 meter. 300 meter. Den et pen ningkan an lo nanglitum labangso tovar? Labang ningkan pho ningkan throk sulibomlo. Sulibomlo. Tovar ta mesen lo. Non aphi bang phurthu-et. Non phurthu-et. Amatsi nelitum kesung thektheklo mane la main road along amat ta ladak nangtum theklongji kado. Bahari ahulik thepolo dak ke, mane bahari apukhuri ason. Nangmandar lapu pen along lor or dampo. Amat nelitum abang ta kesung thektheklo mane jo la kopine ita chevan ta nelitum dak siding nangkokpo. Pharo krepho adim nelitum surhin ma nang-endetpo nelitum aphan ke. Lapen ke keso un-e ta nelitum haladak pen ha main road an nelitum cheparphang pon nangji, chebu pon nangji, lason pina. Amatsi nelitum abang kesung ke lason henlo, sorkar pen mane ladak nanglangle chetbom pu nelitum ta kamathalo. Athe nelitum abang ke ene ke lapu Socheng pen ta nelitum border lo ladak. Nelitum Socheng le dunji tame, Rongkhang le dunji tame ene ke. Setame nelitum Rongkhang alongsi dobomlo, Rongkhang constituency lo. Amatsi non abang nelitum kipu abang ke laso akam ajat pen seta election ta nanglepo, laso aphrang la sorkar atum nangbor-i pi nangji. Laso block soling ajat pen setame nelitum aphan nangpechun pi nangji pu abang ke nelitum choningrilo. Lapen nelitum aphan penang an rang chocho ladak do. Nelitum aphan riso nimso aphan kepi nangkepiji pu nelitum aphan hala hemtun lata a-work order na van-etlo, kekim nangji adim anta kodak ma pusi nelitum aphan nangpeklang non noi pusi nelitum paklanglo. Seta halaso ahem ta konane non ingyar chorlo. Ladak ave klangkle. Lasi lason pulote nelitum abang ke la rong pho arat nangchingbar hene ke nelitum dak along angton apuling pu nelitum pupe. Samel nangchingbar rong pho arat atum abang ke nelitum aphan lahai ahormu nangpeklangkle pulote nelitum ke vote abang minus non kevangji abang ke vote abang ke ta-on te nelitum pidun thekthedet. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.